Ақәыргыламҭа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара апроблема шьҭнахуеит, ашьцылара бааԥс аиааиразы агәыӷра аԥнаҵоит. Иаанарԥшуеит уи иаҿагылан ақәԥараҿы аҭаацәа рыцхыраара шаҟа ихымԥадатәиу. Ус шакәу жәдырҵәҟьоу? Издыруеит. Сыҟаҵуеи? Исыздырам, Марина. Есыҽны инапқәа срыхәаԥшуеит. Ицқьам. Заҟа сгәырӷьоз здыруандаз. Ана лроль сыхәмаруеит, Людмила Иуан-иԥҳа. Ари аԥҳәыс илыхҭылго атәы уалацәажәар, даара ихьанҭоуп, даара ихьанҭоуп ароль. Убри аҟара, аиаша шәасҳәап, сгәгьы снархьит. Еиуеиԥшым аспектакльқәа рҿы сыхәмархьеит, ихадоу арольқәагьы сыхәмархьеит, аха излареиԥшым даараӡа ирацәоуп. Насгьы исҳәар исҭаху, ари аспектакль аҿарацәа игәарҭароуп, ирбароуп, даараӡа аинтерес алоуп. Аԥсны амацара акәӡам, адунеи ахьынӡанаӡааӡо ари аҩыза апроблема ӷәӷәа ыҟоуп, аха ҳара иаҳныԥшуеит. Сара ароль насыгӡоит Рома даныхәыҷыз. Рома аҩнынтәи дымналеит, избанзар, иаб арыжәтә ижәын, аиха кны иан длышьҭан. Аҵараҿ дтәеит, иааигәа ҳәа Трикстер дааин, ус иҳәеит, иҟоу арԥыс хәыҷык, узтәу ухала, аԥсҭазаара даара иԥшӡоуп. Ари ақәыргыламҭа аԥсҭазаара зынӡа иазааигәоуп, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылара иахылҿиаауа ауадаҩрақәеи аҭаацәа рҭышәныртәалара шыхнарбгало ианыԥшуеит. Уи амҩа иқәлаз ауаҩы ихьарԥшра шыуадаҩу, аҭаацәа иара иаанкыларазы ачҳара ӷәӷәа шаадырԥшыр акәу. Аспектакль афырхаҵа хада Рома имоуп алшара насыԥла иҭәу аԥсҭазаара, мамзаргьы ашьцылара бааԥс алхра. Сара сроль убыс иҟоуп, Виктор ҳәа Тарас, ахәшә зшо, иуалқәа рылызго соуп, ахәшә злазҵо, убра ауалқәа зтәу, ауалқәа рылызгоит, итәы соуп, идҵақәа насыгӡоит арахь, хәыҷӡакгьы сицәшәоит, избанзар иара ари ахәшә злаҵаны дыҟоу иоуп, сара сперсонаж ахәшә илаҵаны дыҟоуп, аха маҷк ашәарагьы иныԥшуеит. Раԥхьаӡа иансыдыргыла анаркоман ироль азныказ избасзынамыгӡари сгәахәт, аха хәыҷы-хәыҷла ашәарагь сныԥшуан, избанзар исзынамыгӡар ҳәагь сшәон, исыцмааир ҳәагь сшәон, аха хәыҷы-хәыҷла аџьабаа ҳадырбалт, ҳаиҳабацәа, арежиссиор аџьабаа злаҳадибалаз ала, иҳацааиуа ҳалагеит. Ашьажәҩа иҭаацәа Васили Сигариов ипиеса «Семья вурдалак» амотивқәа рыла иқәыргылоуп. Режиссиорс дамоуп Дмитри Акимов. Иара иазгәеиҭоит аматериал аус адулара аинтерес ацны ишымҩаԥысуаз. Тема, конечно, которую мы выбрали, она достаточно животрепещущая и тяжёлая, но, в принципе, мне на самом деле это было очень интересно прикоснуться к этому материалу. Опять же, ещё на абхазском языке мы этот материал делаем. Я не знаю абхазского, я работаю с подстрочником, и вот это тоже какой-то своеобразный интересный опыт. Хотя прежде я уже ставил спектакли на языках, на которых я не знаю, допустим, на татарском, на белорусском, в театрах. Ну вот, судьба меня привела в Абхазский молодёжный государственный театр. В принципе, было очень интересно и, конечно, необычно. Я в первый раз работаю в Абхазии. Я бы вернулся сюда с удовольствием ещё раз, чтобы поработать с театром. Аспектакль иаҭааз ракәзар, иазгәарҭоит ақәыргыламҭаҿы ҳазну аамҭазы акырӡа ихадоу азҵаара шышьҭыху, аҿар зызхәыцша шырацәоу. Аҭаацәа идырбатәу акоуп, иҵегь иалахәызар бзиан аҿар, абри збарҭаз ақәгыламҭа аус адулоуп, арольқәа инарыгӡоз даара рҟазшьа аадырԥшуан, апроблема бзиаӡаны иаадырԥшуан, иаҭаху, аамҭала иаҭаху акоуп, даара ҳдыргәырӷьеит аҿар ртеатр ари аҩыза аусумҭа ахьаҳдырбаз иахьа. Аҿарратә театр даараӡа исгәаԥхоит, сара ирлас-ирлас саҭаауеит, рыхәмаршьа, рхаҿы аԥшышьа, ррольқәа шынарыгӡо, даараӡа сгәы иахәоит, бзиа избоит. Уажәтәи иахьатәи аспектакль даара иактуалтә спектакльуп, иҵауланы ҵакы змоу спектакльуп, уи аҿар иддырбазар бзиоуп, избанзар иахьа ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәан убри апроблема зегьы ирымоуп, иара ашкол иҭоу ахәыҷқәа инадыркны зегьы архәаԥшызар даараӡа алҵшәа ауеит ҳәа сгәы иаанагоит, рхы инықәыԥшыртә еиԥш, аҿарацәа иаҳа зхы даҽаџьара ихо. Ақәыргыламҭа апремиера ананҳәа 3-еи 4-еи рзы имҩаԥысуеит. Амра Зарандиаԥҳа, Елифа Адлеиԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.